Haleluya, yawng hpe ngwipyaw a lu ai chyeju hpring ai nhtoi shani rai u ga, ngu na yawng hpe kalang bai shakram ai re. Ahkying ten jaw nna Karai Kasang a mungga hpe hkam la let, n-gun la nga ni yawng a asak hkrung lam hta dai Madu kaw na ngwipyaw ai hte chyeju gaw tawn nawng e hkam la lu nga u ga. Dai hpang anhte rau sha kalang bai Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la lu na matu, ga baw hku na gaw, Karai Kasang n lawm yang, ngu ai ga baw hta rau sha mungga hpe matut na n-gun chyawm la ga. Chyum daw langai hpe hti mayu ai, 127 lang na Shakawn Kungdawn kaji 1 hte 2 hpe hti na, Yehowa gaw dai nta hpe n gap da yang, nta gap ai ni kaman sha galaw kau na mu ai. Yehowa gaw dai mare hpe n sin yang, bau sin ai ni kaman sha sin kau na mu ai. Jahpawt jau jau e rawt nna, shana aten lai hkra n sit n sa re ai hte, hkri ba let shat sha timung, kaman lila rai nga ai. Shi gaw dai lam shi a tsawra ai ni hpe naw yup nga yang pyi a jaw nga mu ai. Ndai mungga chyum daw hta yu ai shaloi, Karai Kasang n lawm yang hpa mung n mai byin ai, ngu ai hpe ndai gaw anhte mu lu ai. Yehowa gaw dai nta hpe n gap da yang, nta gap ai ni kaman sha gap kau na ra ai. Dai gaw dai ni anhte gade shakut ai rai timung, anhte galaw ai, anhte shakut ai, anhte a magam a ntsa, nang hpa mi galaw timung, anhte galaw ai magam bungli a ntsa hta Karai Kasang n lawm yang, anhte galaw ai lam yawng mahkra gaw kaman lila sha re ngu hpe, dai ni ndai mungga hta anhte mu lu nga ai. Matut na mung hpa bai tsun ai ta nga jang e, mare hpe sin ai ni mung da, mare hpe gade sin ai rai timung, Karai Kasang n lawm yang, Yehowa n lawm yang, kaman lila sha re, machyoi sha sin kau ai sha re, nga na mungga hta anhte hpe tsun da nga ai. Dai gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta nang galaw ai magam bungli, na a shawng lam, na a mahkyen masin ni yawng mahkra hta Karai Kasang n lawm yang hpa mung n mai byin ai. Karai Kasang n lawm yang anhte galaw ai amu magam bungli yawng mahkra, anhte myit ai lam, anhte galaw ai lam yawng mahkra gaw kaman sha re, hpa akyu n rawng ai ngu hpe mungga hta mu lu ai. Karai Kasang n lawm ai na asak hkrun lam gaw gade shakut ai rai timung, daw kaji 2 hta jahpawt jau jau e rawt nna, shana aten lai hkra, n sit n sa re ai hte hkri ba let shat sha timung, kaman lila sha rai nga ai. Karai Kasang n lawm ai rai yang, dai Karai Kasang hte rau asak n hkrung ai ni na shawng lam gaw, jahpawt jau jau rawt nna, n chyi n mu, sheng mawng sheng kang rai nna, gade mi shakut shaja ai rai timung, kaman lila sha re. Shana aten lai hkra, shakut shaja ai, bungli shakut ai, galaw ai, shakut ai rai timung, Karai Kasang hte rau n rai yang, anhte gade shakut timung, anhte gade galaw timung, anhte shakut ai lam, anhte galaw ai lam yawng mahkra gaw, kam lai nga ai zaibru chyang hta hka jaw ai hte bung ai, hpa akyu n rawng ai. Rai timung, Karai Kasang hpe tsawra ai ni na asak hkrun lam gaw kaning re ai ta, ngu shaloi, shi gaw dai lam shi a tsawra ai ni hpe naw yup nga yang, a jaw nga mu ai. Ngu majaw gaw, bungli n galaw ra ai ngu tsun mayu ai n re. Karai Kasang hte rau asak hkrung ai, Karai Kasang hte rau hkawm sa ai ni na shawng lam gaw, shanhte a magam bungli lam yawng mahkra gaw, shanhte pyi naw n dum n shai rai ai aten hta rai timung pyi naw, Karai Kasang gaw shaman ya ai, ngu hpe mu lu ai. Dai gaw anhte gade shakut, anhte na atsam, anhte machyu na, tinang hkum tinang machyu let ngai ngu ai myit hta, anhte shakut ai, anhte galaw ai lam yawng mahkra gaw, kaman lila sha re, hpa akyu n rawng. Rai timung, Karai Kasang hpe kamhpa manoi let, lam shagu hta Karai Kasang hpe ning shawng da nna, Karai Kasang hte rau hkawm sa asak hkrung let galaw ai lam yawng mahkra gaw, matut nna chyeju hkam la lu ai lam re ngu hpe dai ni ndai mungga hta anhte mu lu ai. Dai gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, kaning re ai hkrun lam hpe anhte lata la na, gade shakut timung, hkri ba lit li ai kaw na n lawt lu ai mabyin hpe anhte ra ai i? Shik n rai yang, anhte tsang ai hta, anhte hpe grau tsang ai Karai Kasang a up hkang ai kata hta shi hte rau anhte asak hkrung na i? Dai ni nang ngai anhte pyi naw gaw, tinang hkum tinang dai ram tsang jang, anhte hpe tsawra nna asak hte galai nna, si hkam hkra tsawra ai dai Karai Kasang nang ngai hpe grau tsang ai, nang ngai hpe shi grau nna myit shang sha ai, nang ngai jam jau na hpe shi grau na n hkam jan lu ai. Dai majaw, dai ni anhte htani htana jam jau hkrum na ni, rai timung, dai htani htana jam jau hkrum na hpe anhte hpe n kam du shangun ai majaw, Karai Kasang gaw Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe shi hkum shi nan nan anhte hpe hkye la sai. Anhte a yubak mara yawng mahkra hpe shi a sai hte kashin kau ya na, masum ya nhtoi hta si du hpe awng dang nna hkrung rawt wa ai. Dai Madu Yesu Hkristu gaw nang ngai na asak hkrun lam hta, dai chyeju nlang hte hpe anhte naw yup nga yang pyi, shi anhte hpe jaw nga ai. Kaning re ai ni lu la na ta nga shaloi, shi hpe tsawra ai ni gaw lu la na re. Yang gaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta myit yu ga, dai ni ndai ahkying ten du hkra ngai galaw taw ai magam bungli ni, Karai Kasang hpe ning shawng da nna, Karai Kasang myit ra ai lam hta, Karai Kasang hte rau ngai galaw nga ai, ngai asak hkrung nga ai, ngai hkawm sa nga ai re i? Dai ni ngai shakut shaja taw nga ai lam yawng mahkra hte, Karai Kasang hte rau Karai Kasang myit ra ai hku na ngai shakut shaja nga ai re i? Anhte myit yu ga, Karai Kasang hte rau n rai yang, nang ya ahkying aten hta gade mi awng dang na re ngu myit mada na shakut taw ai rai timung, Karai Kasang hte rau n rai jang, nang ngai na asak hkrun lam gaw hten za mat na, hkrat sum mat na sha re. Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu na hkap la kamsham let, Karai Kasang a kasha rai sai nga nna, dai makam hta asak hkrung nga sai ni yawng hkra hte gaw, Karai Kasang hte daw hka nna hpa mung n mai galaw ai. Dai hku rai na hpe Karai Kasang n ra ai. Dai majaw, Karai Kasang a kasha rai sai nga ai ni yawng hkra hte gaw, Karai Kasang hte rau asak hkrung nna, dai Karai Kasang a mungga hta tsap let, Karai Kasang a up hkang ai kata hta Karai Kasang nga shangun mayu ai re. Kalang marang anhte gaw, Karai Kasang hpe n chye ai ni hpe yu na anhte manawn ai, shanhte zawn byin mayu ai, shanhte zawn lu mayu ai, shanhte zawn su mayu wa ai myit ni anhte gaw nga chye ai. Rai timung, dai ni, nang ngai na asak hkrun lam, dai n kam n sham ai ni hpe myit yu n-gun la taw na hta na, dai hta grau nna anhte hpe shaman ya lu ai Karai Kasang hte rau asak hkrung let, matut na shawng lam hta dai awng dang ai lam hpe anhte ni lu la ni tai ga, mungga hte n-gun jaw mayu re. Dai majaw mungga na tsun ai, Yehowa gaw dai nta hpe n gap da yang, nta gap ai ni kaman sha galaw kau na mu ai. Karai Kasang n lawm yang, anhte a amu magam bungli yawng mahkra, anhte shakut shaja ai lam yawng mahkra gaw kaman sha re. Yehowa gaw dai mare hpe n sin yang, bau sin ai ni kaman sha sin kau na mu ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta, Karai Kasang sha anhte hpe n makawp maga ya yang, Karai Kasang sha anhte hpe n hkye la yang, Karai Kasang sha anhte hpe n bau sin jang, anhte na asak hkrun lam ni shim lam hpa n nga ai. Karai Kasang sha anhte hpe makawp maga ai lam n nga yang, anhte gade sadi sahka ai nga timung, kaman sha re. Dai majaw, ahkyak ai gaw dai ni kamsham sai Karai Kasang a kasha rai sai nga ni na asak hkrun lam hta, na a dingkyang myit ra ai hku na asak hkrung na matu, Karai Kasang n sharawng ai, Karai Kasang dai hku n byin shangun mayu ai. Kamsham ai kashu kasha ni yawng hkra hte gaw, Karai Kasang a mungga hpe madat mara let, dai Karai Kasang hte rau asak hkrung na hpe, dai Madu Karai Kasang sharawng awng ai lam re ngu hpe mungga hte kadun mi n-gun jaw ai, mungga hkam la na lau sai yawng hkra hte asak hkrun lam hta, dai Chyoi Pra Wenyi Karai Kasang gaw matut na shaman ya hte, dai Kawa Karai Kasang hte Madu Yesu Hkristu kaw na mai kaja ai hte chyeju akyu ara gaw, tut nawng e hkam la lu nga u ga.